Bapak, Ibu, mohon izin. Nanti kerennya akan lewat atasnya Bapak. Tolong minggir semua, jangan di sini Pak. Ya. Cek tes. Selamat malam kami tujukan kepada para warga yang tidak memiliki kepentingan bahwa saat ini dari arah timur akan dilaksanakan evakuasi gerbong di mana kereta rel yang akan mengevakuasi di gerbong sebelah timur. Kami menyampaikan himbauan dari KAI bahwasanya akan dilakukan evakuasi, maka dari itu kepada petugas ataupun masyarakat yang tidak berkepentingan, mohon izin sekali lagi untuk agak mundur tidak mengganggu proses jalannya evakuasi. Kami tujukan juga kepada para petugas yang ada di sekitar lokasi agar membantu dalam menyampaikan himbauan tersebut. Demikian satu buah perhatian dari kami. Semoga informasi ini dapat membantu dan proses evakuasi bisa berjalan dengan lancar. Terima kasih atas perhatiannya. Selamat malam.
sampaikan kepada para warga ataupun petugas yang ada di lokasi kejadian. Satu buah pengumuman akan kami sampaikan bahwa mobil Daihatsu Terios dengan nomor polisi AB1655NX, kami ulangi kepada pemilik kendaraan dengan nomor polisi AB1655NX Daihatsu Terios agar segera dipindahkan karena mobil dari Inafis Polres Ponorogo akan keluar. Demikian, sekali lagi kami ulangi kepada pemilik kendaraan nomor polisi AB1655NX AB1655NX agar memindahkan kendaraannya dikarenakan mobil dari Inafis Polres Ponorogo akan keluar dari lokasi. Demikian satu buah perhatian. Terima kasih.